Okay, good morning, class. Morning, sir. So, our topic for today is all about national heroes. So, mga bayani tayo ngayon, class, okay? Okay, so that's it for today, class. Any questions? May pakiana? None, sir. Since waray pakiana, so ako naman may pakiana. Para iyo, hin-o iyo bayani? Sir, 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 sir. Okay, go. Andres Bonifacio. Okay. Sir, my father. Oh. Rizal po, sir. Sir, sir. Ikaw po, sir, hin-o it imo gintuturing nga bayani? Okay. So ako, ako bayani? Simple la. Saya nga gutom, pagsakripisyo, pagmalasakit, ngan dako talaga iya bulig. An iya, class? Teacher Maureen. Hala, late na ako. Dali, may nagpinag-iingat kay Ma'am Mana Bebang. Para daw, tapos ang nagpapautang. Kari nga sa mo. Suka. An akon inspirasyon nga maestra in usahay nga pobrehanon. Naeskwela samtang waray sadang nga ginkakaon ug balon. Balon? Totoo nun? Dapat nangutang ka la anay. An iya pamilya inin may masamok nga kamutangan ngan sugad man han akon mga ginaagian han kabatan-onan nga panahon. Pangutang? Para dapat nangutang kan Mana Bebang. Pero may lang nag-iinutang. Kari nga sa mo. Ano? Ma'am, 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 pasensya na, disturbo lang, pero adi po niyo bill kuryente, ma'am, ngan buwas po itong due date, ma'am, ngan kung diri kamo makabayad, maawat po kamo, pasensya. Sige. Redemptor kita amo la, adi naton bill. Wala mo pa kabaydi? Diyos ko, dako ta bill. Nanay! Hindi, hindi, waray na gatas. Kita amo na, tim anak, waray gatas. Ati papalangon nito yana. Ati, kari nga sa mo. Maaraw na maluyan. Pasada yana. Problema ko pa ba ito? Diyos ko ka. Nagtrabaho hiya bilang kabulig ha panimalay ngan nagtututor ha pangab-i. Hiya naeskwela bisan waray balon ngan kaon-kaon. Pero bisan sugad an iya kamutangan, hiya waray magpadara, lugod hiya nagpursige nga makahuman han iya pag-eskwela. Ngan tungod han iya kamauyatom ngan mapagpursige nga pag-aaram, hiya nakatapos han may hataas nga grado. Okay, so, amo adto, class, si Teacher Maureen. Sir, ano man it iya ginhimo? Kay han panahon nga estudyante pa ako, Kamusta? Tagi doon? Waray ako kwarta. Ah, bisan nada. Waray, promise, waray ako tagin balon. Class, please sit down. Mister Glorioso, upo daw anay ha akon. Good morning po, madam. Han naeskwela pa ako, permi gud la ako Nahihingadto ha amon principal office, kay kamalabad ko hin duro. Pero, bisan sugad ako hito, hi Teacher Maureen, ginkarawat ako kon ano an kinaiya ko. Uy, kumita ka? May-ada na liwat ginpakadto ha principal's office kay diri maaram mag-settle hin punishment. Uy, oo, ano? Diri na kay mga bata nga patawag estudyante kay diri ba sila maaram? Sus, kon na-handle ka nga bata, tuhay na diyan, ah. Uy, bisan gad, dapat maaram it iya mag-handle. Tungod ha akon, nakatanggap hi ma'am hin duro dilain nga komento ha iya igkasi maestra. Ma'am, maaro gad ako paralit hin bugas sa aton pang-grocery. Hala, Nay, kay di ba kahatag ko la po imo nga diri usa ka semana? Gin-ano mo pa nga kwarta? Hala, kay ginpalit ta hin maintenance nimo tatay, kitaa la. Ngan an imo ate, ginpalit ko hin gatas an iya anak. Waray na talaga masasalin ha akon. Hala, Nay, pasensya na po talaga kay asya na ito nasalin ha akon nga kwarta. Gingamitan ko kasi na akon mga estudyante. Sus, kay asya ito kay gani, ini na mga estudyante ko dating pamilya. Usa ka adlaw, waray ako sinulod ha iya klase. Ginbiling ug ginbisita ako niya ha amon panimalay. Ma'am! Ate, maupay po nga kulop. Pwede po pakiana? Ano adto? Maaram ka po an balay ni Mister Glorioso? Glorioso? Aw, didi ito nga di ako may sulod. Maaram ako ito didi ha ira balay. Ah, sige po. Damo po nga salamat. Ah, sige, sige, hinay. Oh, siya na ba ini? Nay, tay. Ano? Pero best man. Kaning kwarta. Di na po, nay, na ako na. Di na po, nay, na akong benta na. Asya la ini? Nay, kay asya la kasi ito na ako nadetensya na pag pinanbasura eh. Asya la ini? Diri ngani ini masaring it aton pagpalit yana nga sura nga gab-i. Kulang pa ngani it am pan-inom ngan panhuigo. Asay pa yana kay Domingo, nga damo bulang. Kay kon nagtatrabaho gad la gud kamo, tay, makuri, nanganit pa aton pakabuhi, di pa kamo nagtatrabaho. Ano man yana? Nanunumboy ka na. Kay amo dugit kamatuoran, tay. Kawaray nim pulos nga anak. Kon maasya ka naman la ito, paglalayas na dinhi. Kay malayas na la ako dinhi. Hoy, Dodong, balik ka din! Han akon pagbaya ha am panimalay, akon naging usa na palaboy ha kakalsadahan han Catbalogan. Napukaw ako ha maribhong nga kalibungan, sampit didto, sampit didi. Pitpit didto, pitpit didi. Samtang ako naglalakat, ako in naghunahuna ug nagdudumdom han akon mga kakurian ug karuyag makab-ot nga mga butang ha masunod na takna nga panahon. Naging tindero, kabulig ug namumurot basura ha merkado, nga napagsirom han kalangitan ngan pagsirak han busag nga bulan ha kadampugan. Matapos ug paggawas ko ha eskwelahan, akon nadiretso pagsulod nga usa nga paragsugba han barbekyuhan. Ini nga mga butang in nagduso ha akon kalugaringon. Nahingyap para maniguro ngan makab-ot ko an akon mga saad nga matuman para an akon tinahod nga hinigugmaon nga pamilya. Duro gud ako masasalamat. Kay waray iya adto, kay waray nahimo ato mga butang, waray siguro ako dinhi. Sanglit kamo kabataan, bisan ano nga mga struggles, challenges, iyo kaatubangon, no? Ayaw kamo kahadlok. Kailangan niyo bisan usa ka tawo nga masuporta, ngan matuod. Goodbye, class. Goodbye, sir. An iya mga ginbayaan nga mga handumanan inin mapabilin ha akon bug-os na kinabuhi. Akon gindudumduman iya pagiging mabinuligon, kamaataman ug kamaupay nga magturutdo, inin diri angay baliwaraon ug kalimtan. Kay subay han akon pagiging usa nga magturutdo, inin iya an kumarawat ngan nagbag-o ha akon.